Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 83, parti 3, splikashon. Nos a siña ku tabata tin diferente tribunan ku a sera kabes kontra di Israel i nos a siña di tur e hòmbernan importante, e nòmbernan importante, e tribunan importante, e pueblonan importante ken nan ta. Den versíkulo 11 ta papia di Oreb i Zeeb, Zebah i Salmuna. Ken tabata ta e kuater personanan aki? Laga nos ban wak. Oreb. Oreb ke men un para, un raf, e paranan pretu. I den Tèstamènt Bieu, den e tempu di huesnan, e medianitanan tabata wòrdu guiá dor di dos prins, Oreb ku Zeeb. I nan tabata ta asaltá Israel kruelmente. Asina Israel sembra pa por tin kuminda, e medianitanan tabata ta destruí tur kos. I Gideon, ku ta un batidó di trigu, a bira e salbador pa libra Israel fo'i man di e dos lidernan aki, Oreb i Zeeb. Gideon tabata ta un hóben hopi tímido, pero Dios a yen'é ku hopi kurashi p'e por a bringa i gana di e midianitanan. Un otro nòmber pa Gideon ta Jubal. Dikon Jubal? El a haña e nòmber aki pasobra el a basha e tènt di Baal, un dios falsu, abou i a konstruí un tènt p'e Dios di Israel, e Dios bibu. Gideon ta yu di Joash, di e tribu di Menasa. Nan tabata ta biba na Ofra. Israel a konosé hopi mas hues promé ku e reinan a bini, i tin un video speshal ku mi ta dediká i splika tokante di e huesnan. Zebah, Ken tabata ta Zebah? Zebah ke men sakrifisio. Saserdotenan di Israel ta ofresé un sakrifisio diario riba e altá di Dios i esaki nos ta yama Zebah. Zebah tambe ta un rei di e medianitanan i Salmuna tambe ta un otro rei di e pueblo di Median. Gideon a sòru di mata Zebah i Salmuna pa asina nunka mas e pueblo di Median por a ataká Israel. Dor di e akshon aki, Israel a nombr'é p'e bira hues. Un hues ta un hende hopi importante den e tempu ei, pero e no tabata ta solamente bisa kiko ta bon i kiko ta malu, e tabata un salbador, un hende ku tabata ta lucha pa e pueblo i liberá e pueblo, salba e pueblo for di mannan di enemigu. I den e video di Huesnan den Beibel, bo tin parti un, bo tin parti dos, nos ta ban siña tambe di e huesnan. Pues tin parti un, parti dos i parti tres. Pa asina ei nos por sa kua ta e djesdos huesnan di Israel, kua ta e djesdos huesnan ku mester a liberá e pueblo di Israel. Enjoy the journey!